Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kapolda Kalimantan Selatan melakukan peninjauan pos pelayanan peringatan Natal wan Tahun Baru. Peninjauan yang dilakukan guna melihat secara langsung kesiapan personel gabungan dalam memberikan keamanan bagi warga ini didampingi Wakapolda Kalimantan Selatan wan pejabat utama jua anggota Bhayangkari Polda Kalimantan Selatan. Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Polisi Ajit Panani melakukan peninjauan pos pelayanan peringatan Natal wan Tahun Baru. Peninjauan ke beberapa pos pelayanan yang dilakukan guna melihat secara langsung kesiapan personil gabungan yang bertujuan memberikan keamanan wan keamanan bagi warga ini didampingi Wakapolda Kalimantan Selatan Brigjen Polisi Aneka Pristapudin wan pejabat utama jua anggota Bhayangkari Polda Kalimantan Selatan kamarian Senin 24 Desember 2018. Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Polisi Ajit Panani wayah takuni Prima TV memadahkan, peninjauan ini kada hanya mengecek kesiapan tim gabungan, namun jua mengecek sarana penunjang lainnya. Ajit Panani berharap Banjarmasin sebagai pusat ibu kota Provinsi Kalimantan Selatan selawas libur Natal hingga Tahun Baru mendatang, keamanannya dapat berlangsung aman wan nyaman. Yajid Panani meminta petugas yang ditempatkan di pos-pos pelayanan ini untuk tetap menjaga kondisi fisik agar tetap bugar sehingga kada mengganggu pelayanan kepada warga. Yang melaksanakan misa dan doa untuk Natal. Di samping itu, kita memantau arus lalu lintas sebagaimana kita ketahui tadi, di beberapa penggal jalan, utamanya adalah pusat-pusat pertokoan, lalu lintas padat. Oleh karena itu, kita tempatkan anggota untuk pengaturan lalu lintas, sehingga aktivitas kegiatan masyarakat yang saat ini mobilitasnya terlihat naik bisa lancar. Ya. Kekuatan pengamanan dan pengaturan lalu lintas cukup. Untuk pengamanan gereja sendiri, Jenderal? Personilnya berapa, Jenderal, setiap gereja? Tergantung besar kecilnya gereja. Ya. Kalau gerejanya besar, kita tempatkan anggota yang banyak. Ya. Tidak hanya polisi, tetapi juga teman-teman dari TNI juga ikut sama-sama kita. Ya, tentu kerawanan-kerawanan yang perlu kita waspadai, ya, jangan sampai ada teror, ya, jangan sampai ada bom, ya, lalu lintas tertib, jemaat bisa melaksanakan misa, kemudian doa dengan tertib, dengan aman. Itu harapan kita semua. Mohon doanya, ya. Dalam kesempatan ini, Kapolda Kalimantan Selatan jua memberikan bingkisan di setiap pos pelayanan, di antaranya pos Simpang Empat Masjid Raya Sabilal Muhtadin, pos Jalan Simpang Ulin A. Yani Pal 2 Banjarmasin, wan pos Simpang Empat Bundaran Kantor Pos Banjarmasin.